Di fu manja havara mai tum patir piponsi ar koye chiklo tarik cricket homarni manja hithialong hacha ke kana chai me ke padu hacha ke kana ke hako hu pen aron sonsi karbi tum hako hu sokirot kirim puru ingkholong an kachewan ke thaba hu aporom puchi pense thapon rimpon lasino nove kimya tum talason helo hako hu pen aron rat pachini nang pacharli nang puma thaponsi di fu manja jonel committee maipu starting ti konchon bang rajendra miliga tum pensing hacha ke kan manja hi chelong bipon alu hiaman pen kachitong dun humsing be pv cases central committee la pen ari sangho bidaing ti maipu delhi karbi student union gotom hanse chairman manja town committee honteron ward commissioner tilutima sanu emkac lawrence rompi sdb tenson tisu maipu ksa sonjoy terang chairman bnc tum chitong dun manja long pinang an kithe kiting tum chitong dun pen mai rd pidum si samjin pen mai pachun pon manja pen sumitra teron pirpo time news difu sang ni bang purita tongang di Richard Chatham chong chong di chong di Ladies and gentlemen, this is Ritnong Chingdikika. This is a traditional dance form of the Kalapis related with one of their seed-sowing festival, which is celebrated in the first part of the month of April. These dance demonstrate various stages of the process of cultivation, right from the sowing seeds to the reaping of the crops. Ritnong Chingdikika. Abang Sobilang abang ke sok katiki penjelo pinang alai dengan kan abang sok kan long baklan ponek lo banjir ho nanti bangkaku apleng makan cong di makan cong ora Richard Ebordha Marnieto Lahno Elitum Ritnong Chingdikikan Elitum Sok Voted Lo Karbi aku penisi aku koi dolong koi long tak tu melong bukti lumi wang sepi mata bagian so dosi tak kait teman tak cuma bagian orang kaya kami si karena lain lakoi si si rasul itu lumi kakak dia kait long kawan pen itu mapan sonsi itu lumi so tiki nai ma ben lok nanti rongong suku amang long siang han lok lalu rongong suku bangsi hot kalau diarat man hang polo hang polo si lu kilo nai tum long wang lo sing tum dam nang so kang tum dam si tum lu kilo nai ham cuan lo si tiki los sai tiki lu kilo nai dai tum ap ke lo si kirot kirim tuan pen si aja pen hot ham guru pandau lo kecewan tu itu aman lengki kan sila kilometer ham om tu itu guru pandau lo kecewan tapi nasoa kilun ke kam si kewan kartu si kewan sila pasti aja kan pulau sila bang itu makai lo isi ke tenai festival lo lain lo aja ikan kihetman kenan bang ke itu kita anggi tapi itu orang lebih lebih kita anggi apa orang lahir Sir, ente la hacha ke kan laso festival lake asan chomtin tong kibi igma mate elong bipet la puson si ke paman la sir
la bangke ni dari pame bangke ceprai bangke la hawar pin along kapader nangi bindum ceparai lo lepen ke cisik dolo along long ta cisik dolo lapen adon tak kanam po lapen la bangke council ban situ bangke non mondolis long dari recognize no pilo si bini pen la mu so cik lu kijudan bangke la kan lot nangko kan meluk pinap cok lo pinap di cok lo sila along tin na hawar long ta kampo cisik dang mong lo sir nangli ladak pini manja hitia long la hachaki kan along nangli nang titong dun pen nangli ladak karbi hachaki kan aron atang along nangli nangkilang dun pen nangli ko pisi ke mat hapon iglo nangli ko pisi ovi ki mitum han message ki pi kang tung lo nili so hachaki kan dak mandal na chitong dun lapen ke ladak arar tung so emethang sanskriti chupawir bepin pen ladak isi kibi pon loy ning chi thipik ansu si itum yuda tum stame laso emethang culture emethang sanskriti aprang pon bom ni akola penili tum uve kimi tum ching thurun bom nei nahok le do nahok star le do stam emethang sanskriti ke pari redak nei lahet emethang sanskriti hello munit nanga chini emethang sanskriti hello ikai ting pialong munit nanga chini lason thak thak si ansu si uve kimi tum stame ele tum lai methang sanskriti phan bangke bang bobidan ni lapen ke dak manja ayutum stame lahai कार्यक्रम नो stame ansu se participate do nei ansu se chirap pitu do nei lapen ke ili tum ke sar tum long sino na ko chari dunde pute men tujuk se chari dun po ansu se obi kimi tum la ke sar tum long ba ege than ki mum po no ili tum ta chirap pitu do nang po mo bote methang sanskriti bodat ko lason dak thak sinon bang akhai ke bang sanskriti han ching hono lason dak thak se methang stame sanskriti methang culture han ching hon o nei la se karbi akhai hello acha ke kan ke fast nikan kimi lokhi pusi matha ki pupono sitameni ki behavior bilhiarong supilong dodun ko sital an buji sita non dak nang ke thek long pen ining ching sampik lage dak aman jarat dak kachari pon atum sitame dak na cho phapo ning choro lo la se ansu se hello karbia khai karbe jati pachana methang sanskriti pachana andra sir nangli men la penali kur nangli rong la penon nangli dilhi rong supia long nangli kopiar pu siklem don ikbom lo la nangli pachini thar nili ke dilhi along ke claim ke KSUD president nili Delhi University pas Hindi honors ke claim nili 15 years lo Delhi ke do la penili rong ke nili doar baguri prem kro rong nemen ke vidya inti mama student tum 12 pass that pen Delhi University along nang chardi ke wangi putenil phanang contact tame la pen kido ke siksak admission ke siksak kido UPSC coaching han wangi putenil phanang contact tame la pen ke non ili tum automas council hala CM sitame alang de hadak pining angbong karbi hostel pi pon ili atumi hatta dak awar festival long khan lo ansu se ili tum yuda tum paprangon bom nang ko khelo du nang ko ansu se bang state long tame methang sanskriti phan pachanu nang ko dason dak haksi education ta paprang ponang ko adak karbi bhawan long sitame ni lido asi mama ke wangji yuda tum kulo tenil phanang contact tame lapen ke ansu se karbia ayut tum paching thur pana nilitum la dipru manja hawar amai ahin pen nilitum phan la karbi jutang asong iripia hin pen nilitum phanang pin khat ponlo aning kan bang sitame la arkoi achiklo cricket home pen lote hacha ke kan abang pachirung nangji pachithang nangji pen nilitum phan isi nangka birta dulu la nilitum dipru manja hawar ahin pen sitame nitum ni thom aprang nilitum jeng bai jeng sai si nilitum ni thom aprang pen ke chisit lo pini bangkel la manja hi long bang nilitum la so hacha ke kan ang deng bangkel nilitum deng pining ningkan ke ladak manja long hacha ke kan ke ladak an be lumah mate adon la puson ke pakanta padupon ik ponang litu nilitum ka chisik bondo mo pen la benara long sitame nanglitum da long iglo athe nilitum ke cricket home la arkoi cricket home pen arkoi ingkoi an bang ke nilitum lapu adon sitame ke kan ponji bang ka chisik bondo lo nang limen nang likul la pen nang lirong nang pachini khasar nili men ke kangrang hi la dipu manja hawara mai long dun mai pu iglo nili kido ke dipu manja dak 7 mile running hero